Beneran mau? Masukin dah. Dadah. Aduh, maaf tangan kiri ya. Dadah. Ini udah mulai. Aduh, harus dia lagi rame lah. Mau ke masuk. Beneran mau? Masukin dah.